مودي boy. شايف عبريش سمعان صوته؟ شو؟ بيعمل لانه بيكون مبسوط، هذا بيكون مروق، وقت بيطلعوا هذا الصوت مثل صوت شيء رج، يعني وقت الجوال برش بحطه على الرجاج. بقول لك ناعم مثل السجادي. اوه اوه boy. بس هذا شكله مستورد مقارنة بالنسبة لي. ما عم يهر الشعر العم هذاك اللي شفته بفرنسا. كبير هذا milky boy. حباب. He's so ما بقيت milky boy. هذا جدو جدو. This your grandfather, huh? شوف ماك بول. Milky boy. ماكي boy. شايف ماكبرو؟ ايه. لونه مثل لون الشورت تبعي. انا ضعيف، لا تقول سمنان. سمنان ايه. ايه. Same color as my t-shirt, I told my dad. No, as my short. Color white. Right, boy? Hello mga tao. عيونه زرق. Good morning mga tao. Hello mga tao. Hello mga tao. هذا أحب شيء، هذا ما بيطلع صوته هذا. هذا لا بيعض ولا بيعمل شيء. عرفت كيف؟ I told him this is the very very ما بقيت. يعني هدوليك بيعضوا وقت بيلعبوا، هذا ما بيعضني ابدا. يعني هذا الطف شيء. هذا اسمه ماكي boy لانه لقيناه بماكينة السيارة، سميناه ماكي، ماكي boy. جوا المحرك تخيل 20 دقيقة ضل عايش وسيارتي شاعلة جوا المحرك. أخذت عملية إنقاذه ساعة لحتى فكينا الدولاب وطلعناه من جوا. I told my dad we tried to remove the tire to pull him out 1 hour. هذا أكبر من هذا، بس هذا اسمه أكبر من الأبيض؟ I told him he's more older than Milky Boy, but Milky Boy is bigger. إنه هذا he's sporty, sporty. رياضي، رشيق. فيك تشيله هذا؟ هذا الحجم العائلي. لا، شو بدي شيله هذا؟ Family size. إيه. ماوي boy، ماوي boy، شايف كرشو؟ كيف he's so happy. Look at Moody boy. You see Moody boy? He's the naughty boy. He's sitting there in the plants. He's so dirty. Right, boy? Super dirty boy. You need shower now. Come here, dirty boy. Got your brother sitting here, huh? Clean. Come. Come. Dirty boy. What's that? You're dirty, dirty. It's dirty here. Come. Yeah, it's dirty. Go down. Go down, down, down. Yeah, go down, down. Oh my god, boy. Look how dirty you are. You're so dirty. Hoy. Hoy. You're acting that you don't hear me, yeah? It's like you don't hear me. So I bought him pasalubong here, chicken, and I let him eat it. Oh, smells good, right? Look at him, he's excited. Oh, you can stand up. عيد. Oh, he's licking my hand. Okay, come here, boy. Let's put it on the stick. You have to stand up when you eat. You don't lay down. Are you enjoying the sun? Huh? Your body is so hot. Only him likes to lay down in the sun. Under the sun, right? You like it? You like to lay down under the sun? Ah, my boy? You like it? You're my small tiger. Right? Tiger? Tiger. Though the boy is inget, you see him? Yeah. He's there. And this is my naughty boy, moody boy, the naughty one. This is the naughty one. Let's check Maui boy. You see? It's like he lost weight, Maui boy, mga tao. You see? It's good. Boy, you diet. Right? You should diet. You should diet. Your tummy is big. What? وقت جبناه كان هيك بعيونه مغمضة، لقيناه بالحديقة أمه تاركته بالمطر، ضل ليل بالمطر نفد ماما بالحديقة كانت عم تمطر. ثاني يوم عم نسمع دنواي طول الليل، طلعنا على الحديقة ولا شفناه هيك حجمه صغير وعيونه مغمضة، بضلوا أسبوع لأنه أول ما بيولدوا عيونهم ما بتفتح. طلع هلا عشان نفد، يعني الله نفد. وكيف نفد؟ معجزة كيف؟ لأنه بيقولوا لك القطاط وقت تكون ولدانة ما بينفدوا إلا بدهم يرضعوا من أمهم. وقت اللي أنقذناه تغيرت كل حياته. عرفت كيف؟ هاي اليابانيين بيآمنوا بالشغلة، اليابانيين بالقطاط بيجلبوا الحظ السعيد. Boy, what are you doing? This is not food. Oh my god. What are you playing, yoga body? What? Feeling Olympic? Are you Olympic? Olympic. Good boy. Very good boy. You see? Here's your toilet, huh?